For today's ganap nga ni mga madam, natatabangan nindo ako magroyas-yas kainihong kawayan. Taunin na naman nga ni si madam nindo, nagmamagaling na naman. Ayan nga ni mga madam, nagputol na nga ni ako dyan ng kawayan, tigbara ako na tapos uni nga ni tigroyas-yasan ko na tapampagbuiyan duman sa intig puro pandayan ming kurokosina mga madam. Naisipan mi nga ni mag-ibuning sadit na lutuan dyan sa luwas mga madam kan sa muyang harong ta nasasayang ako kang mga aralang-alang na kahoy na panggatong saka mas magayon talaga ang tigluto na sa kahoy talaga tigluto ta mas masiram kaysa sa kaysa gasol ka magluto. Mas masiram talaga ang luto sa kahoy lalo na ang sinapna ay madahom ang sinapna pagluto talaga sa kahoy mga madam. Kaya sabi ko nga ni sa kuyang mga igin mga madam ay kaya ta niya ako magibo dyan ng drodapugan ta na ang para sa ditsa na kaya ta niya ako ang puro pandayan kaya nga ni kan lalaki simpre kaya man an kang babaye o di ba mga madam kita mga babaye magdiskarte sana kung kaya nga ni ninda mas kaya taman bakong puro suklay cellphone sana ang kapot o di ba kaya ta magkapot ning lagade martilyo ano pa man dyan tabak kaya ta yan karaputan mga madam.